factus est nobis, sempiter nos adiutor. Nur dimitis servum tuum, Domine, secundum verbum tuum in pace, qui aviderunt oculi mei, salutaretur, quod parassi ante faciem omnium populorum, L'omen at revelationem gentio, et gloriam plebis tuae Israel. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sic quod erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Sempiter nobis, sempiter nobis.